Уӕрӕсейы паддзахады сӕргълӕууӕг Владимир Путин арфӕ ракодта президент Гаглойты Аланы бинойнаг Уалыты Иринӕйӕн ӕхсӕнадӕмон сылгоймӕгты боны цытӕн. Ацы бӕрӕгбон рӕсугъд у хъарм уалдзӕджы ӕрбалӕуд ӕмӕ сылгоймӕгты мидбылхудтӕй. Уадз ӕмӕ дӕ фарсмӕ ӕмӕ уе ввахс адӕмы фарсмӕ кӕддӕриддӕр уӕд хорздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ, дзырдӕуы арфӕйы фыстӕджы. Дидинты баст ӕмӕ арфӕйы фыстӕг Уӕрӕсейы паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй Уалыты Иринӕйӕн балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уважаемая Ирина Шатова, сердечно поздравляю вас с Международным женским днем. Этот замечательный праздник согрет наступающей весной, душевным теплом и улыбками женщин, искренними словами признания и благодарности, которые мы им посвящаем. Пусть вам и вашим близким всегда сопутствуют успех и удачи. Доброго здоровья и всего самого наилучшего. Владимир Владимирович Путин. Афтӕ ма президент Гаглойты Аланы бинойнагӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы хицауады сӕргълӕууӕг Михаил Мишустин. Уый банысан кодта, ацы бӕрӕгбон кӕй у хъармзӕрдӕйӕ ӕмӕ рӕсугъддзинады символ. Во все времена женщины являются символом красоты, доброты и обаяния, хранителями семейных ценностей. От всей души желаю вам весеннего настроения, удачи и благополучия. Пусть жизнь будет наполнена любовью и вниманием близких и родных. А все надежды и мечты обязательно сбудутся. С уважением, премьер-министр России Мишустин. Уалыты Ирина бузныджы ныхӕстӕ загъта хӕларадон паддзахады уӕлдӕр къухдариуӕггӕнджытӕн сӕ лӕвар, арфӕтӕ ӕмӕ хъарм ныхӕсты тыххӕй. Джиоты Оксана, Къусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон.